Алла Қонарованың кенжелер Рензо тобы қызу ән жазуға кірісіпті. Мұндай ақпаратты продюсер Инстаграм арқылы хабарлады. Мұндай жазбаны байқаған біздің арнаның тілшілері Алла ханымға хабарласты. Сөйтсе, қазір үш бірдей ән дайындалуда екен. Олардың бірі лирикалық болса, екіншісі тым баяу туынды. Ал үшінші ән ырғақты. Дәл осы ырғақты әнге алдағы уақытта бейнебаян түсірмек. Ол келер айдың басына жоспарлануда. Бейнеклип толықтай жылдың соңына дейін міндетті түрде жарық көреді, дейді Қонарова ханым. Сондай-ақ күні бүгін топтағы Асқар мен Жанболат бөлек ән жазыпты. Жо-жоқ, бөлінет деп ойламаңыз. Дуэт тек өздерінің рэп жанрына деген алғашқы қадамын жасауда. Алға, жүреміз күшіне қалайда, қалайда. Жүреміз алға, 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 алға. Аталмыш туындыны толығырақ күнікті кезет сайтында тыңдап, нап жатса, өздеріңізге жүктей аласыздар. Бағасын бере отырыңыздар.